E proyecto aki nos nos a cuminsa cune na Hulanda, cu na Hulanda nos ta e ta gedrag interventie, wende muchanan cu ta bay school, anto despues di school, despues di school nan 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 tin gana di bay sport, anto nos a mira cu na e paisnan tambe Corsou, Aruba, Boneiru, cu tin hopi dje muchanan aki tambe cu nan ke haci un sport. Anto si bo mira despues di school. Ora ku skol kaba ku nan niñonan ku no ta sinta den un vereniging, nos ta laga nan e posibilidat ku nan por bin na e sport. Einan nos tin un samenwerking huntu ku Harvey Clement ku ta di Dakota, anto pa e muchanan por hunga futbòl. Aki na Hulanda, aki na Aruba nos tin ku nan ku futbòl. Rápidamente bonito toca aki den tranquilo e bala oportunidad di tiro di cubrí tiro e portero di gran forma canta pasa e bala si otro bia mas un bia mas un bia mas e tiro di cubrí gol na Altine. Bon, mirando ku nos a kuminsá ku e proyekto aki fei 2011 na Hulanda, anto awor ku nos tin na tur kasi diestres aña kaba ku e proyekto. Anto mirando kon ta taba yendo, ta taba yendo hopi bon, paso na tur e paisnan nos a kuminsá, na tur e pais chikitonan na Kòrsou, Aruba, Bonaire, nos a kuminsá ku tres spòrt, ku ta ta futbòl, beisbòl ku basketbòl. Anto mirando awor aki ku nos haña e covid di tres aña e nan nos a mira ku ya e proyekto a stanka un tiki. Anto ku awor aki nos ta bezig bek pa pick up pasobra mirando den fei 2014 ku nos a kuminsá na Aruba, ku Boneiru, ku Kòrsou, ku e otro paisnan ta taba yendo hopi bon. Pasobra nos a tin tambe durante dje nos ta organisá un koninkrijk toernooi ku e muchanan tur di tur e paisnan por a bin un kontra di otro. Anto nos a hasi esei tambe na Aruba, un tempu e promé ta ta na Aruba, e di dos a hasi na Kòrsou, e di tres a hasi na Boneiru. Anto mirando despues ku Covid ta bia den nos no por a sigui organisá. Anto mirando ku awor ki kos ta bayendo, nos ta bezig ta wak kon pa nos sigui atrobe ku e muchanan pa muchanan sigui spòrt pa despues skol, anto pa pa kue pa PQA bèk. Ya esei ta e kos, e plan esta ku. Ku hopi dje muchanan manera mi a kabi bisa di kuminsamentu, hopi dje muchanan ku nos ta mira awoki ku ta ku ta hunga futbòl awoki, ku nan hopi di nan tin di nan ta sinta teka un vereniging, anto tin di nan no. Anto nos ta bezig laga nan e muchanan ki nan hunga, anto pa mira wak despues ku otro kaminda ku tambe ku nan ke sigui hunga ku nan por integrá den e verenigingnan ku ku tin aki. Esei ta e doel eigenlijk di e programa, pa duna e muchanan un chèns. Pabia no boso team. Bon trabou, mira boso a hunga. Hopi bon. Bo? Danki kapitan. Bon aki na Aruba ya mirando fe kuminsamentu ku nos a kuminsá no maya hopi minister ku nos a tin. Nan a kuminsá ku e kuminsamentu ku minister Dowers, despues a tin minister Bikker, awor aki nos a bin atrobe aki nan pa nos bolbe kombersá ku e minister ku tin awor aki pa nos por sigui wak kiko nos por nifiká pa Aruba ku e proyekto pa nos por sigui krese. Bueno esei mi ta yama un danki bisa fe kuminsamentu di tur e ministernan ku nos a haña pa sa kiko nos ta bezig òf kiko nos ta hasi aki na Aruba anto pa e bira mas pa hendenan por mira kiko nos ta hasiendo ku por tin un bon samenwerking pa sigui pa huncha nan spòrt aki nan.